Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, ma tuẹ Ẹdo hia o, tuẹ okpia, tuẹ okhuo, tuẹ baba, tuẹ iye nọkhua, tuẹ iye ne baba nọkhua. Wa hia fẹ, wa bẹdẹ nẹ, wa bo wẹ, wa ba van, wa bo ta. Ẹhẹn, wa bo khian o, wa vbe rre na do wọ ghẹ do. De wa hia ma, de wa ma, de odẹ ma. Emọ vbe amwẹ de vbe hia ma, ẹki na do de ọ ma. Ugbo na gbe hia fẹ de hia ma. Afiangbe Osanobua gu ma hia fẹ rrọọ o. Ọ ghẹ do a ma sota o. Isẹ, ẹhẹn, a vbe rre nena do wọ ghẹ do. Wa gia na erhunmwu ne a ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie hia ru ima sẹ, wẹ sẹ erha ne erha ọnrẹn. Ma vbe rre na do wọ ghẹ do, ma emwi ne u si ẹkoko ne ima, ma emwi ne u ya mu ilẹkẹtin ne ima, ma emwi ne ọ gha fiangbe ne ima hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. A hia wẹ isẹ o, isẹ. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ẹhẹn. Vbene ima ka kha dẹrriọ, ma ka ru de ẹre ima ye vbe ru ẹre na o. Eni Ẹdo, eni Ẹdo ne a gbẹn, odẹ ughughan. Ẹhẹn, ma ghẹ gbẹn nẹ, odẹ ughughan, wẹ i tobọ ẹzẹ ọkpa ne uwẹ ya yi ighe ọgba vbọ. Ẹhẹn, ọkpa ne uwẹ ya yi ighe ọgba. Eso, eva ẹre nọ, eva ma ya yi ighe ọgba. Eso, eha ma ya yi ighe ọgba. Ẹhẹn, a wẹ ne a ghẹ ẹre, vbene a ya he eni, kevbe vbene a ya gbẹn, vbene a ya tie ẹre, vbene Ẹdo ya he eni, ọ mwẹ vbene a ya tie ẹre hẹ. Ẹhẹn, vbene erha mwa ye mwa ya he neni, ẹ i ma wẹ ne a gbẹn, ẹ i ne ima gbẹn vbe owa iruẹmwi, esuku, ẹo. A gia tie emwi ne erha ima vbe iran ya kha ghe neni, a i do la wẹ ẹre, ọ do ladian, ọ do gha mwẹ emwi ne ọ demu. Ẹhẹn, ẹre nọ o, wa i gue o. Do ma vbe fi eni baba werriẹ, do ma fi eni yeye werriẹ, sokpan ọmọ ne u biẹ, wa i gbẹn eni ẹnrẹn, u gbẹn ẹse. Ebo gha miẹn, ọmwa vbe gha miẹn, ọ rẹn ghẹ Ẹdo mwẹ emwi ne a ye eni kha. Ẹhẹn, wa bo khian o. Emwa ne ima gba rre, wa bo khian o. Abusọmwa, wẹ sẹ, wẹ sẹ ọkpọ enu kherhe ne u rre sin. Osagie Oduwa, wẹ sẹ, ọ bo khian o. Eni wa ni rre owa, wa i sẹ ọnrẹn evba ni ba ne otuta vbe avan, wa wẹ sẹ. A vbe mu okun ne a ya tie ivbi Ẹdo hia fẹ, ne iran gha dee, a vbe wọ ghẹ do. Ẹhẹn, wa vbe rhie ikpian obọ ne ogie, a vbe rhie yọ o, ne a ya kha wẹ, ọghẹ do na, ọ ye ma mwa. Ebo iran ke hia o, iran ka. Ikpian obọ ne ogie na, wa mwẹ wa ma rhie yọ, wẹ, ọghẹ do na, u ye obọ yọ, ọ gele ma. Egbe ọre ne khian o, wa bo khian o, a sobọ ye egbe o. Ọ mu egbe a, Ọbadia u. Ee? Baba dia ru, eni ọghe Ẹdo na ye ọ suẹn a ghe gbẹn na, ọ a ya suẹn iran. Ọba dia ru, iye ne agbọn yi, de ne uwẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo, wẹ zẹ ọkpa vbe nẹ na, wẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo. Ọba dia ru. Ee, gba okotọ ne u ka bọ ghẹ ẹse, iye ne agbọn yi, de ne uwẹ ya yi ighe ọgba ẹvbo. Ọba dia ru vbe a ya khare. Ọba ọre ogie Ẹdo. Ẹhẹn, okpukpo ọ ya ru iguẹ. Ẹdo na wẹ, ọba dia ru, ọba ọ dia ru, ne ọ dia ru emwi ọre wẹ, ẹkun sẹ otọ, egbe ọkhọe ne ọ miẹn aro ya ruẹ vbene ọ ma na, ne agbọn hia ọ gha ya agbọn hia. Ẹhẹn, ọnii ọmwa ne ọ dia ru, ọ dia ru. Ẹ i te ọ hia egbe ya ruẹ o, uwu ọyẹnmwẹ ya ruẹ. Ẹhẹn, Osagie Oduwa, abokhian o. Ẹhẹn, ọ khian o. Goyi owo, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, goyi eva, ẹgiẹgiẹ, goyi eha, enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Ọba ọ dia ru, erriọ gele nọ. Ẹhẹn, wa ghẹ o. Ne ukpogiẹ nẹ, imẹ ye obọ yi vbọ. Ne ukpogiẹ nẹ. Iye ne agbọn yi, ne ukpogiẹ nẹ mẹ ye obọ yi. Ọba dia ru. Ọ B A, ọ, D I A, R U. Ọba dia ru. Oko. Ma dẹghẹ. Ọba ọ dia ru. Ẹmwẹ ya ye ọgba. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ vberriọ. Abusọmwa, ọgbẹe. Ẹhẹn. Osagie Oduwa, ọgbẹe. Ẹhẹn. Humphrey Igbinosa, ọgbẹe. Ẹhẹn. Iran enẹ ni, iran eha ni deba mwẹ. Mẹ ya ye iran gbẹe. Wa kpobọ ni ivbi Ẹdo. Ọ wẹ sẹ o. Ọnii ọvbokhan o. Ihinrọn kẹkan, ẹ i nọ ẹre na. Ihinrọn. Ẹhẹn. Ọba họn ẹmwata. Ọba họn. Iye ne agbọn yi, ọba họn. De ne uwẹ ya yi gha gbẹn ẹse vbọ? Ọkpa vbọ, ọ ya yi gha agbọn ẹse. Ọba họn. Vbe a ya kha ghẹ eni nọ, eni Ẹdo nọ, ẹhẹn. Ọba họn, ọ yọ di kha wẹ, emwikemwi na ru vbe otọ Ẹdo, ọba ọ họn, a ya ne iyẹn ma rẹn, ọ hẹn hia. A gie uhunmwu, iran do ne iyẹn ọba họn. A rhie ibude ne ẹvbo ọba họn. Wa vbe do te ne egbe ruẹ ma ẹguae ọba họn. Ẹhẹn. A bu ohiẹn ne uwa ọba họn. Wa dẹghẹ ẹre, de ne uwẹ ya yi ọgba vbọ? Iye ne agbọn yi na. Ọ khian ro goyi owo, ọ khian ro goyi eva, ọ khian ro goyi eha, he, he, goyi enẹ, ho, ho, goyi isẹn, goyi, goyi, he, gọn. Ọba họn. Ọ gele hin emwi ye, ẹyẹ wa nọ. Mẹ ye obọ yi vbọ, ọre ne okaro. Ne okaro. Ọ B A, ọ, H Ọ ni, ọba ọhọn. Ọba ọhọn. Ọmwẹ ne uwa ta. Ohiẹn na bu. Ilawa agbọn na tae. Ẹhẹn. Ọhẹn ibude na rhie rre. Ọhẹn emwi ne a gba zẹ iyo khare. Ọba, ọba ọhọn, ọba ọhọn. Erriọ Ẹdo ya guan. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ vberriọ re. Humphrey Igbinosa, ugbẹe. Osagie Oduwa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Iran enẹ wa deba mwẹ, wa kpobọ ni ivbi Ẹdo. Isẹgua e, he. Ọba họn. Ọ vbe dee o. Ọba ọghe Ẹdo. Iye. Iye. Iye isẹn wa gbọn yi. Oko kabọ dian oyọ. Ọba ọghe Ẹdo. Isẹn ne agbọn yi na, eva ma ya ye ọgba vbọ. Eva ma ya ye ọgba vbọ. Ẹ ọkpa. Rhunmwuda o, ọ mwẹ vbene a ya ta hẹ ne ọ na gba. Ọ mwẹ vbene Ẹdo ya he ne I na hẹ ne ọ na gba. U ka bọ sian ro yọ. Eva ma ya ye ọgba rhunmwuda ọ mwẹ vbene Ẹdo ya he ne I hẹ ne a na kha ghẹ ọgbẹ. Ọba ọghe Ẹdo, ma ya kha. Ẹhẹn, Dadogie, Dadogie, Dadogie ne ọ rre ẹvbo. Ẹhẹn, ẹvbo ebo vbe mwẹ ogie ọghe iran. Ahan. Ikaraba vbe mwẹ ogie ọghe iran. Ẹhẹn. Otọ Igabari vbe mwẹ ogie ọghe iran. Ẹhẹn. Sokpan ọghe ima nẹ do, ọba ọghe ima, ẹmwata nọ. Dudẹghẹ, ọba ọghe ima. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe, wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ. Ẹdo, wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ, ọghe Ẹdo na ọ rhiẹnrhiẹn. Ọba, Osanobua ya gha nẹ do. Ẹhẹn. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, he, goye enẹ, he, he, goye isẹn, he, ọ khian o, goye gọ. Eva ma ya ye ọgba vbọ, rhunmwuda ọ mwẹ vbene a ya ta hẹ ne ọ na gba. Avbe erha ima ne ọ he rhie na, ọ mwẹ vbene ya hẹ. Ughẹ o. Eva, ne ukpogi enẹ kevbe ne ukpogi isẹn, ẹ ma ya ye ọgba. Ughẹ o. Ọ bi a, ọ ri e, ọ ghi ẹ di o, ọba ọre ọghe Ẹdo. Ọnii owo, ne ukpogi isẹn ọ vbe gba. Ọ bi a, ọ ri e, ọ ghi e, ẹ di o, ọba ọre ọghe Ẹdo. Ọba ọre ọghe Ẹdo. Eva ni ma ya ye ọgba. Ọba ọghe Ẹdo. Ọba ọre ọghe Ẹdo. Oko. A i deba mwẹ. Osunde, ugbẹe. Osagieduwa, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Igbinosa, ugbọkpa vbọ. Humphrey Igbinosa, ugbọkpa vbọ. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ wa na yaba mwẹ. Isẹ, eva ni mẹ ya ye ọgba, ọkpọkpọ ni vbiẹ do. Vbiẹ do ni rre do, avbe emwi na na ya wẹ ne ọ ghẹ do gha ma, ne ọ wẹ ne ọ ghẹ do tọ vbe agbọn. Wa gha vbe ma, wa gha vbe tọ vbe agbọn. Isiẹgua e, oko. Ọbasohan. Ọbasohan. Oko. Iye nẹ agbọn ye. Iye nẹ na ya kha Ọbasohan. De ne ọ gba ẹvbo. Eva ma ya ye ọgba ẹvbo, eva. Ọbasohan. Eva ma ya ye ọgba vbene a ya gbọn. Vbene a ya tie ẹre. Vbene erha mwa nọkhua ya tae. Ọbasohan. Ọbasohan. Ẹ wẹ, rẹn baba. Wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ o, ikpian bọ ne ogie. Wa ya kha ghe ọ ma ọghe Ẹdo. La fiangbe Ẹdo deba Ẹdo, ikpian bọ ne ogie yọ. De eva ne uwẹ ya ye ọgba vbọ. Goi ọ khian o, goi, goi ọ khian o, goi, goi o, eha, goi, goi enẹ, goi, goi isẹn, goi ha, ha, goi gọ. Wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ. Ghe eva ne ima ya ye ọgba, ne ukpogi eha kevbe ne ukpogi enẹ, ẹ ma ya ye ọgba. Wa ghẹ o. Ọbasohan. Ọ bi a, si ẹ, o hi ahan ni, Ọbasẹ ohan. Hei, oko, ne ukpogi enẹ rrọọ. Ọ bi a, ọ si ẹ, o hi ahan ni, Ọba ọsẹ ohan. Ọba ọsẹ ohan. Ọba ọsẹ ohan. Ọba ọsẹ ohan. Eva ni ma ya ye ọgba. Wa gbẹn ọkpa vbe eva ni ọgba. A i deba mwẹ. Three and four. A i deba mwẹ. Osunde, ọ gbe. Abusamwa, ọ gbe. Sagioduwa, ọ gbe. Egbinosa, ọ gbe. Iran ene wa deba mwẹ. Ẹkpo ne iran ene ni. Uwa ma. Ọba sẹ ohan. Ọba ọ sẹ ohan. Wa ta vbene ne iwan ya tae. Ọ vbe dee o. Asọbọ egbe. Ọbasẹki. Ah. Asọbọ egbe. Ọbasẹki. Ye eha, eha gbọnmwẹ yi. Eva ma ya ye ọgba vbe eha na. Ọbasẹki. Eva ma ya ye ọgba vbọ, vbene a ya gbọn. De eva ne uwẹ ya ye ọgba, de ọkpa ne uwẹ ma ya ye ọgba. Heo! Ọbasẹki, ẹmwata, okpeni ne ọ vbe Ẹdo, ẹ i wa nọ. Ọbasẹki ne I ya sẹ. Vbe a ya kha eni na? Eni na vbe a ya kha? Ọ wẹ ọba ọghe Ẹdo, ọba ọghe Ẹdo. Ọ sẹ ẹki na do. Ọba ọghe Ẹdo sẹ ẹki na do. Ẹghẹ nẹdẹ, ẹ vbe ne iwan na tama Ọbasẹki tobọ ẹre. Ẹhẹn, iran rhie ẹguae ya ru emwi. Ẹhẹn, ẹvbo baba Ọbasẹki na wẹ, irẹn te wa mu egbe ẹki nẹ ne irẹn rhie, iye ẹmwata. Ẹguae a rhie na. Iran mẹ, ẹ i ne iwan eso na ye ẹre wẹ, ọba sẹ ẹki na do. Ẹhẹn, ẹki ne uwẹ do na, ọ ma o, sokpan ọba sẹ ọna. He! Lare u gia rrie ẹguae. Heo! Ghẹ o, iye eha gbọn ye eva mẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, ho, gone. Okpeni ẹ i wa nọ. Vbene a ya gie ẹre ban, ọ mwẹ ne a ye eni na kha. Eva mẹ ya ye ọgba. Ne ukpogieva kevbe ne ukpogieva, u ghẹ o. Ọ B A, Ọ S Ẹ K I, ọba ọ sẹ ẹki. Ọba ọ sẹ ẹki. Hẹ? Ne ukpogieva, ọ wẹ, Ọ B A, Ọ S Ẹ Ẹ K I. Ọba ọ sẹ ẹki. Ọba ọ sẹ ẹki. Oko, oko, ẹdẹdẹdo. Wa dee, ọba ọ sẹ ẹki. Erha mwẹ nọkhua a guan, erriọ ghe wa ya guan zẹ. Wa tota na tae, ọba ọ sẹ ẹki. Oko, erha mwẹ nọkhua ya guan, Idemudia ne ẹvbo we. Ọba ọ sẹ ẹki. Eya, ee. Erha mwẹ nọkhua. Wa dẹghẹ, a i ye obọ ba vbe. Ne ukpogieva vbe ne ukpogieva. Sadosunde, ọgbọkpa vbọ. Ọgbọkpa vbọ. Sagioduwa, ọgbọkpa vbọ. Igbinosa, ọgbọ eva. Igbinosa, gba okotọ. Abusamwa, ọgbọkpa vbọ. Abusamwa, ọ vbe gbọkpa, ẹhẹn, eva yẹn vbe gbe vberriọ. Eva vbe gbe vberriọ. Ẹhẹn, ọba ọ sẹ ẹki. Ọba ọ sẹ ẹki. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Oh! Isẹgua, eh! Wa ba Ẹdo wa ma. Ọbasẹki gha ma, ivbi ẹre gha ma. Oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ọbasuyi, ahan. Kabọ gba kotọ, Ọbasuyi. Ọbọ ba ya khin erriọ wa nọ. Ọbasuyi. Ukpeni vbe nọ vbe Ẹdo. Vbe a ye bọnbọ ya kha Ọbasuyi. Ọba ne ogie Ẹdo. Ọsuyi. Ọsuyi. Uyi na ya hin egbe, uyi na nẹ erhunmwu ghe. Uyi na mwẹ arẹn ighẹ ọmwa rre evba. Uyi, ọghọ, ẹtin, iwegbe, ẹhẹn. Ọbasuyi. A ya kha, ọba wa sẹ vberriọ, ọ gberra vberriọ. Ye eha agbọn ye de ne uwẹ ya ye ọgba vbọ, eva ma ya ye ọgba, eva. Kabọ gba okotọ, eva ma ya ye ọgba vbọ. Ọ khian o, goyin owo, he, goyin eva, he, goyin eha, he, goyin enẹ, he, goyin isẹn, goyin goyin, ho, goyin goyin, goyin gọọ. Ye eha agbọn ye, eva ma ya ye ọgba vbọ. Ẹdo ne uwa dẹghẹ ẹre, ẹhẹn. Eva ne ima ya ye ọgba ẹre, ne okaro kevbe ne ukpogiha. Ne okaro, Ọ B A, Ọ S U Y I, Ọba Ọsuyi, Ọba Ọsuyi, Ọba Ọsuyi. Ne ọ ka ẹre ghẹ, ne ukpogiha ghẹ. Ọ B A, Ọ S Ẹ U Y I, Ọba Ọsẹ Uyi. Oko! Ọba Ọsẹ Uyi. Ọba Ọsẹ Uyi. Ọba Ọsẹ Uyi. Ọba Ọsẹ Uyi. Ne ọ kẹre na gha re Ọba Ọsẹ Uyi. Eha ne ọ kọ ya ta. Ọba Ọsẹ Uyi. Ai deba mwẹ. Ne okaro vbe ne ukpogiha. He! Igbinosa, ọgbọkpa vbọ. Sagioduwa, ọgbọkpa vbọ. Osunde, ọgbọkpa vbọ. Abusọmwa, ọgbọkpa vbọ. Abusọmwa, ọ vbe gbe Igbinoka na, ọgbọkpa vbọ, ọ na do gbe eva vberriọ. Igbinosa, ọ gbe ne okaro. Ẹhẹn, ọgbọkpa vbọ. Abusọmwa, ọgbọkpa, ne okaro kevbe ne ukpogiha, ọ gbe eva. Do wa dẹghẹ ẹre. Vbene Ẹdo ya tae, vbene Ẹdo ya he nene a kha. Ọba Ọsẹ Uyi, Ọba Ọsẹ Uyi. Mọmẹ. Ivbi Ẹdo ne u deba mwẹ wa ma. Obọ ne ivbi Ẹdo. Isiaguare ye. Ko ọrhiẹrhiẹ egbe. Ọkpa na ikẹ. Ọkpa na ikẹ. Ọ ma khọn ne ọ fo ẹ o. Ko. Abasogie. Ye. Ye ne wa gbọn yi. Ọbasogie. Oko. Kabọ ziẹn ọyọ. Ye ne agbọn yi, ye ne agbọn yi na. Eha ma ya ye ọgba vbọ. Eha. Vbene a ya he ni vbe Ẹdo a kha o. Eha ma ya ye ọgba. Ọbasogie evba ya kha. Ena ya kha ẹre wẹẹ, Ọba rẹn Ogiẹdo, erriọ wa nọ. Ọba Ogiẹdo erriọ nọ. Vbene a ya te eni na, ọ i laghe. Ọba nọ Ogiẹdo, ọsẹ ne ọ gha ogie erriọ nọ. Osanobua ya ogie erriọ nọ, ọ gele sẹ ogie erriọ nọ. Ọba ọsẹ ogie ne ọ kẹre erriọ nọ. Ọsẹ ogie ne kẹre erriọ, ọ wa sẹ iran. Eo, a gha tie ẹre obọ na, tie ẹre obọ na. Ee, ọ tie ẹre obọ na kpa, obọ eha. Eha mwẹ wa ya ye ọgba vbọ. Ọba sẹ ogie erriọ nọ o, ọ khian ogoyin owo, ọ khian ogoyin eva, ọ khian ogoyin eha, ọ khian ogoyin enẹ, ọ khian ogoyin isẹn. Ọ khian, ọ khian, ọ khian. Gone. Ẹmwata. Erha rhọkpa, wẹ ya ma kherriọ. Ya ma kherriọ. Eha ne mẹ ya ye ọgba. Ne ukpogieva. Ne ukpogieva. Ọ B A S Ẹ O G I E. Ọba sẹ ogie. Ọba sẹ ogie. Ọba. Ọba sẹ ogie. Ne ukpogieva, ne ukpogieha. Ọ B A, Ọ S, Ọ S O G I E. Ọba Ọsogie. Ọba Ọsogie. Nọ ne ka tama na gha Ọba sẹ ogie. Ne ukpogieva na gha Ọba Ọsogie. Ma bẹghe. Ghẹ ne okiekie na gha rẹ. Ọ B A, Ọ S Ẹ OGIE, Ọba Ọsẹ Ogie. Ọba Ọsẹ Ogie. Tudẹghẹ. Vbene a ya tae, vbene a ya tae, a ya gbọn. Eha ne ọ ma mwẹ emwi ne ọ de mu ẹrọ, ẹrọ. Da do ghẹ mwẹ vbene a ya de mu, vbene a ya tuorre. Ọba Sogie, Ọba Ọsẹ Ogie, Ọba Sogie, Ọba Sẹ Ogie. Ne uwa dẹghẹ, ọna ghẹ do, wa kpobọ nẹ do hia. Aigbe, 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 aigbe. Ẹhẹn, ẹhẹn. Osagiẹduwa, ọ gbe eva vbọ. Osunde, ọ gbe eha. Ai, Osunde, ọmwa, Abusọmwa, ọ gbe eha, erriọ nọ. Igbinosa, ọ gbe eha. Ivbi Ẹdo, iran rẹn emwi ne iran ru. Iran rẹn vbene baba nọkhua ya ta, iran rẹn, erriọ nọ. Wa kpobọ ne iran. Wa kpobọ ne ivbi Ẹdo. Wa kpobọ ne ẹguae. Wa kpobọ ne ọba. Kpobọ ne ima hia o. Isiaguae, ya. Evba ne iran na emu ẹsofo mwẹ ọghe ẹdẹnẹ. Ne uwa miẹn ọrhiẹnrhiẹn, ai, ai, inu a sẹtin tabọ. O, wa khama ivbi Ẹdo ya fẹ, ne a ru ẹre na, wa rhie ẹre gie iran, ne iran gha dẹghe ẹre, ne ọ ghẹ do ghẹ we, ne ọ ghẹ do gha mwẹ ọyẹn, ne ọ gha rhiẹnrhiẹn. Osanobua ya fian gbẹdo. Emwi ne Osanobua ya fian gbẹdo, ọ bun gbe a sẹtin ta. Ẹ, a sẹtin ta. Ke owa ke odẹ. Ẹhẹn, ke ẹvbo, ke idunmwu, ke ẹgbẹ, ke emọ, ke evbamwẹ, ke ugbo, ke ogo, ke ẹki, ke igho, ke ẹfe, Osanobua ya wẹ do. Ke egbe na mwẹ, ke ovbi otọ mwẹ, Osanobua ya wẹ do. Ehia gha ma ne ima o, isẹ, ọ ba ẹwa ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ ugie, ọ ba ghi lobọ ẹre wi o, isẹ, ọ ba ghi lobọ ẹre fo, isẹ, ọ ba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa ya vbe khian ẹghẹ, zua nọ de, wa gia vbe a dee, wa tie ẹvbo ba egbe a dee, wa rhie ikpia bọlọ ogie yọ o, wa wẹ ẹse, ne ima ni rre evba, wa rẹn otota evba ni, wa wẹ ẹse o, wa tọ, wa ikpẹ. Ọ wa gha ma, odẹ gha ma, wa gha ma ne uwa. Ẹhẹn, ọna do wẹ ọghe do Osanobua wẹ uwa ne uwa. Ẹhẹn, iye ọmwa ne ima gba rre, wa bu khian Osagiẹduwa, ko yọ ru Igbinosa, ko yọ ru Abusọmwa, ko yọ ru Osunde, ko yọ ru Igbinosa, Abusọmwa. Ayi nọ ne ima ta. Ẹhẹn, Osunde, ẹhẹn, wa wẹ ẹse. Iran ni kẹ ne ima rre, iran rre iwinna. Emwi kemwi ne iran rhie gha ru, Osanobua nọ gie ẹdin ne odẹ ne iran o, isẹ, wa nọ vbe rre, emwi kemwi wa rhie gha ru, Osanobua nọ gie ẹdin ne odẹ ne uwa o, isẹ, iyare iyare, afiangbe wa gha miẹn, ẹfe wa gha miẹn, ọ gha ma ne uwa o. Ẹhẹn, ọ ma wa vbe khian ẹghẹ. Ma miẹn, ẹwudu yọ na, wa mu ẹn yo, wa sa yama, mu ẹn ye foto. Ẹhẹn, ẹdẹ na khuẹ na vbe gie a rhie ẹre ma. Erriọ nọ, uyi wa hia miẹn o, isẹ, ọ khian zẹ nọ dee. Bye bye.